Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan, kuidas PaintNetis töödelda fotosid ja praegusel hetkel siis on eesmärgiks teha siis väikest iluravi või seda, mida portreefotodega ikka tehakse. Et võtsin siis Flickrist Marsito foto, mida ta lubab töödelda. Mul on siin fotol üks imekaunis Laura ja mis moodi siis selline fototöötlus toimib, et kui ma tahaksin siis saavutada midagi sellist, et no et näiteks seda punakat tooni natuke ära saada, mõne punni ära saada ja nii edasi, et näitan siis mõned nipid. Et kõigepealt võiks vaadata seda fotot üldisemalt, et no et kas on siin näiteks, et kas võiks näiteks panna natuke paremini paika kontrasti või heledust, tumedust, et siit kui te neid kangikesi liigutate, siis te näete, et kui missuguseid varje ja mida te tahate. Siis samuti, et seda liigset punasust ära saada, siis ma kasutan kurve ja vajutame siia praegu reset ja kui ma siit valin siis RGB ja võtame siis selle sama punase, siis siit nihutades siis näete, kas läheb veel punasemaks või ma siis võtan seda punasust natukene ära. Okei. Okay. Ja kui ma olen selle paika saanud, siis järgmisena ma võiksin hakata tegelema igasuguste selliste punnikeste ja kõige muudega, mida ma tahaksin näost ära saada. Et selleks on hea, kui ma fotot suurendan. Ja siis oleks hea kasutada kloonimise tööriista. Kloonimise tööriist on siin. Ja siit ülevalt valin suuruse. Nii, ja pean siis olema suhteliselt lähedal sellele kohale, mida ma siis tahan kloonida, võian kontrol klaffi all, klõpsan ja nüüd kui ma siis siia kõrvale lähen, siis ta nagu kloonib need pikslid mul sinna, nii et ma saan kõik selle, no näiteks selle liigse punasuse siit nina juures saan niimoodi ära eemaldada. Nii, ja nii ma peaksin siis terve selle foto üle käima, ma praegu nüüd ei hakka käima, ma näitasin lihtsalt selle põhimõtte ära. Siis nende selliste, selle naha selliseks matiks muutmine, selleks tehakse siis niimoodi, et tehakse, dubleeritakse see sama taustakiht. Ja nüüd, kui ma valin siis effektidest blurridest selle Gaussian blurri ja nüüd seda on mul siin natuke liiga palju, jälle määran selle raadiusega, et valin siis sellised, no et kergelt nagu pilt oleks udune. Nii. Valin siis selle välja siit, vajutan OK ja nüüd ei jää mul siis mitte midagi muud üle, kui nüüd ma pean tegelikult siis välja kustutama kustutuskummiga need kohad, mis on siis teravad, et no et silmad kustutatakse välja, siis siit nina alumine piir kustutatakse välja, juuksed kustutatakse, no siis ma peaksin kustukummi suurendama, suu kindlasti kustutatakse välja. Ja siis siit ka lõua piir. Nii et sellisel viisil siis kõik see, mis ma tahan, et jääks selline matt, et see jäetakse siis matiks ja ülejäänd osa siis kustutatakse välja. Nii et kui ma sellel fotol ka näiteks nüüd võtan selle, et ma ei näita seda kihtis, näete, siin on siis see originaal ja võt siin on nüüd siis lisatud selline udustatud kiht sinna peale. Sellisel viisil see lihtne iluravi käibki.